Keeb, tuaj yos hav zoov li no tau, kuv tsis pub uas wb yaum leej twg tuaj li los kuv xav hais tias tsam ib chim tau me ntsis me ntsis yuav tau faib thiab no lauj. Koj coj koj poj niam kuv coj kuv poj niam tuaj xwb ces tau npaum li cas los yus nkaus xwb na yawg. Yog kawg mas tij lwm, yus coj poj niam no tuaj tau ntau tau tsawg los yus thiaj li tau tag nrho. Thiab nws zoo ib qho thiab os, qhov cov niag poj niam yig no na, koj tuaj lawm nws nyob pem tsev, yus tuaj mus plaub tsib hmo no, xyov nws coj nws hluas nraug tuaj nrog nws pw hauv tsev los yus tsis paub thiab. Kuj yog kawg. Nyiam tham cov no. Lam hais xwb mas. Tau kev muab yom. Coj yus tus xwb mas thiaj li tau faib rau leej twg li. Hnyav kawg tab sis mas yeej tsev neeg tuaj qhov sib xwb. Cav no yog ua no na, phooj ywg sib hlub npaum peb no mas tuaj mus mas txawm muaj dab tsi los txhob ib tug khiav tsis tau ib tug. Muaj dab tsi los ib pab ua ke na. Lwm, cov nceb no kuv xub pom na. Kuv xub pom ho, kuv rab kuv tuaj txog ntawd kuv ntsia tuaj pem no yeej muaj tso dawb dawb ntawm no ces kuv yeej paub tias nceb no. Kuv cuab ntses pem los kuv twb yeej pom tiam sis kuv tsis tau los xwb na. Kuv xub pom. Ua cas qhov twg los koj xub pom tas li li? Ntawd ho, yog li ko ces faib xwb na. Tsis faib, kuv xub pom a. Npaum no kuv yuav de mus rau kuv cov poj niam noj na. Tsis faib li cas li. Tsis faib li cas, koj tsis saib mas, nws twb muaj ib pawg pem ko ib pawg nram no. Lub no yog lub nruab nrab ces koj de cov pem ko ces kuv de cov no los nram no xwb mog. Cov pem no nws me quav rau cov nram ko na, koj saib pawg ntawm no loj tshaj na. Ua cov no mas nws ntawd ib sim cov ko koj de mus ib chim yeej yuav loj. Ua no na, txij ntua lub no mas txhob de li os. Koj tuaj pem ko kuv tuaj txij ntua no na ces yav cav tuaj tuaj nceb ces muab ib rab riam tws kiag mus phua na, hnub wb tuaj yog tias txi pem ko koj mam de, ho tuaj nram no koj txhob de na. Cas yus pom dab tsi pheej nrog yus faib tas li lauj. Haj koj ntag. Thaum kiag, nyias nco nyias qhov na. Ob hnub mas yog pem ko tuaj mas koj li de, ho koj tuaj yog tias kuv li tuaj kuv tsis tau pom koj los qhia kuv na. Koj tias koj li tuaj no na. Kuv li tsawg ces kuv de kiag loj xov pawg no huv li na. Las kuv twb tias txij no koj twb thwm tw no ne. Koj tsis pom qhov nws riam koj tw no los? Txeeb ua tau dhau. Ces lub no puas thawj os, txhob de no. Nkees hais lus. Tsis txeeb nce. No mas twb yog kuv siab zoo, kuv thiaj zam rau koj ib zaug xwb. Tej nceb no, kuv tuaj nrad tuaj kuv yeej ntsia pom phab no dawb paug kuv thiaj nce cav tuaj ntawd. Koj tam sim ya ceev kawg los tias koj pom thiab. Twb yog koj, kuv thiaj kam. Haj yog kuv xav zoo tshaj kuv thiaj faib koj. Koj twb tsis paub cov ib chim koj mus muab cov nceb uas noj pais kawg lawm. Cov no kuv qhia koj xwb ne, cov no peb hu nceb tawv yaj. Kuv yeej paub kawg, cov nceb no yeej noj tau na. Yog koj tsis tau siab ces ib chim wb pem tej wb mam lob tej lub nceb pem tej rau koj xwb na. Yuav lob li cas koj lob koj, kuv yeej tsis lob na. Nyias muaj nyias pawg na. Koj twb tw no ces lub no dob lawm. Neeg kho mas koj yus xub pom tiag tiag tseem nrog yus faib thiab. Cov no mas yog koj txhob los nrog kuv faib na. Tiag yog. Faib li cas yog? Tsis faib kuv xub pom. Na, koj twb nrog kuv faib nceb ne. Ob tsob niam koj tuaj tsob na no. Ub, tiag. Wb ua phooj ywg tau yog? Ua phooj ywg kiag na. Tab sis kuv tuaj tsob loj. Tsob twg loj? Tsob nram no sub. Kuv tho tau kuv lub kuv lawm, koj mam los koj. Koj tsis tho kuv li. Mam los koj. Ub, deb deb kuv txaus luag li. Lawv liam, nws thwj nws lub, nyob qhov no do mas tho tsuj tsuj txiav tsuj tsuj xwb mas, tus siv khiav tsis tau yus na ha. Qhov li, Koj lawv yus lawv qab mus lawv tsis ua cas, tsis muaj dab tsi. Mus tuaj nrhav rub tso. Tau lub kawm loj tshaj, tho khuv kawg, tsis tau muaj tso. Lub xyoo twb paub sav, kawg mus, lub tsis tos kuv thiab. Lub kawm no, kuv mus deb cuag no ntshe ceeb laj kuv thiab, tiam sis mas qab tshaj. Hau kiag uas ua kua roj hau kiag mas qab tshaj plaws. Mus tsam yeej tsaus ntuj. Tos li Lwb kom kuv nrog Lwb tuaj, Lwb yeej tsis laib coj phooj ywg tuaj los cov ntses tag nrho no yog wb ob leeg li xwb. Yog Lwb coj phooj ywg tuaj ces cov ntses ces twb mag faib os. Zoo kawg kuv nrog Lwb tuaj thiaj tsis laib faib os. Muab khaws cia coj pem noj puag tim tsev. Tam no yog nce tawv yaj. Lauj kaub ntawm no yog nqaij kauv qaib, nqaij kauv qaib, qab tshaj plaws. Nyuam qhuav muab hau tau rau qhov no peb tau noj li.